Jakbyście czytali żywoty świętych, to najlepszy kryminał nie jest tak fascynujący, jak to, co te święte przeżyli. Opowiadałem wam o świętej Barbarze, o świętym Mikołaju. No, święty Mikołaj to jest mój idol, ale zbliżał się Dzień Świętego Patryka, 17 marca, i troszkę wam opowiem o tym świętym, który nie jest tak bardzo polski, ale gdyś pełno Polaków już w Irlandii mieszka, no to można by powiedzieć, że one tam będą świętować tego Patryka, a kto wie, jak jakiemuś swojemu synkowi, dziecku dają tak na imię. To był. Wiecie co, życiorys to wy znajdziecie w Wikipedii, ale ja wam o nim troszkę powiem ciekawych rzeczy. Jest obleczono na zielono, ano po takiemu, że kolor zielony to jest kolor Irlandii, tej takiej pięknej trawy, i święty Patryk jest patronem Irlandii, a on tam też nauczył i nawracał tych ludzi. On sam też w ręku żmija, bo jak wieść niesie, to święty Patryk wygonił żmiję ze Irlandii. No tak po prostu tam żmij nie ma, ale jakby padało, jak je wygonił, to po jakiemu mają być. Nie? Jego takim atrybutem świętości jest liść koniczyny, ale nie czterolistny, tak jak my uważamy, że to jest szczęście, no trójlistny, bo ludziska się go pytali, których on nawracał, żeby on im tłumaczył różne takie dogmaty. I on poradził, on był dobrym nauczycielem, on poradził tak wytłumaczyć ludziom, że one się nawracały. I się rozchodzi łota koniczyna. To się go spytał, co to jest ta trójca przenajświętsza, że trzy osoby, ale jedna osoba, a on patrz, ty liść koniczyny, on ma trzy odnogi, a to jeden liść, to jest tak jak ta trójca. I ten, kto go zapytał, to uwierzył. I na pewno jak idzie się do kościoła, to słyszycie dzwony, które was zwołują na ta msza. Gdyż wy wiecie, o której macie iść na ta msza, zegarki mamy, kościoły są gęsto posione, ale gdyż on, ten święty Patryk, on się przede wszystkim zwracał ze swoim posłannictwem do pastyrzy. One były daleko, tam jeden był z łowcami, drugi był Hasik w Indii. I on pierwszy zaczął zwoływać tych ludzi na modły, nie na msza, właśnie takim dzwonkiem od łowcy. W Dzień Świętego Patryka, czyli w dzień jego śmierci, pamiętamy 17 marca, ludzie piją whisky w takich wielkich szklonkach i ta porcja taką się nazywa dzbanem Świętego Patryka. Ale ja wam powiem jeszcze jedna historia, jak wielki on miał posłuch wśród tych ludzi, których nawracał. On miał też taki kij pasterski i takiego jednego chłopa miał czcić, potrzebował mieć dwie ręce wolne. No i ten kij pasterski wbił w ziemię, co by tam ten obrządek nad nim zrobić, i patrzy, a ten chłop, którego on chrzcił, on nie miał życie. No i nie przerywał tego obrządku, ale pod koniec, jak już to się wszystko skończyło, to się go zapytał, a po jakiemuś ty płakał. A ten mu pokazuje, że on mu ten kij wbił do stopy i on go przybił do tej ziemi tym kijem. A on go, no czemuś mi nie rzekł. A ten padobują myślał, że to należy do tego obrządku. Czyli święty Patryk mu noga przedziurawił, przybił go do ziemi, a ten mu to wszystko przebaczył. No teraz u nas świętego Patryka też doszło, pije się zielone piwo i pytajcie mnie, jak te piwo robią. Ja powinna tak korporacyjnie padać złocisty trunek, ale on nie jest złocisty, no zielony. Także wszystkim Patrykom, Patrycjom życzę wszystkiego dobrego
I takiego długiego życia jak miał Patryk, bo on żył 94 roki. Nie padało mu, kiedy się urodził. 385 rok. 94 roki. Matko Boska. Wszystkiego dobrego, Patryki.